Dor sünd ji jo wedder. Un, hett dat klappt? Bestimmt, weer doch ganz eenfach, oder? So, wunnerbor. Ik sammel hier noch mien Buntstiften tosamen. Aver to'n Afsluss gifft dat för jo noch en Witz, en plattdüütschen Witz. Pass mal op. De geiht so. Lukas kummt to laat in de School. Dor fraagt de Lehrerin em: „Segg mal, wo kummst du denn her?“ Seggt Lukas: „Vun buten.“ Verstaht ji? Lukas kummt to laat in de School. Dor seggt de Lehrerin: „Wo kummst du denn her?“ Seggt Lukas: „Vun buten.“ Weet ji nich, wat buten is? Pass mal op. Buten. Binnen. Buten. Binnen. So, verstahn? Nochmal. Lukas kummt to laat in de School. Fraagt sien Lehrerin: „Segg mal, wo kummst du denn her?“ Seggt Lukas: „Vun buten.“ Super Witz. Den köönt ji nu all to Huus jo Öllern vertellen. Mal sehn, wat de dat ok so verstaht. Mööt ji denn verkloren. Binnen, buten. Un denkt dor an: Platt, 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 platt. Maakt Spaaß, ik segg di dat. Snick, snack, snick, snack, snick, snack. Mit Plattdüütsch kann ik wat. Un nu, bet annermal un tschüüs. Tschüüs. Kennt ji all dat ne'e?